тәуекел. Сәттіліктің де сіздің ақылға бағынатын кезі болады. 40 миллион теңге шоуы. Міне, бәрі айтып жүрген 40 бома 12 килограмм. Барлығы қайсыңызға болса да тию мүмкін. Махаббат. Қанша жұп болса, сонша оқиға орын алады. Әр күн сайын Ресейдің таңдаулы кинолары. Мұның бәрін шын көріп жүрсің бе? Саған дейінгілер бір аптадан артық тұрақтамайтын. Отанасы боламын дейді ғой өзі. Әзіл, көңілді сенбіден түнгі шырғалаңға дейін. Сенім, жақсы оқиғалардың сәтті аяқталуы. Сүйікті сериалдарыңыздың кейіпкерлері сіздермен бірге. Бақыт, бұл отбасының береке бірлігі. Сіз жар-жардан өз бақытыңызды табасыз. Ағым бар еді, сол үйленбеген кейін менде. Нешеде ол ағаңыз? 30-да болған. 30-да? Ағаңызбен бірге жүре көрген болған. Таңданыңыз. Ең бастысы, ток-шоудан бей-жай қалу қиынның қиыны, өз денсаулығыңызды күтінетін уақыт келді. Қуаныш, сүйікті әртісіңізбен жүздесу демалыс күндері әлем киносында. Жаңа маусымдағы жеті ерекшелік. Жетінші арнамен өзгерер кез келді.